Meil on siin. Ja ma ka, meil tuli lihtsalt sukene asi. Mingi me ei tea, lihtsalt tuli ka sellise asjaga. Jaa. See oligi selline lahti. Me tõlisime, aga ma ei tea, mis see oli. Ma tean, nad lihtsalt viskasid meil ukse taga seda. Ma ei julge seda avada. Ava ise. Okei, me saab vaata siis. See on ju suur. Oh my god. Kutid, vaadab seda. Poisid, meil on kukki kodus. Jep. See on... Oota, päriselt. Game Gear controller. Oot. Charge. Oh my god, oota, mis asi see on? See, oota. Kommentiga, mis asi see veel on. See on õpetus. Windows. See on Androidile, Windows ja PC 3. Ja vaadake. Vaadake. Unboxing. What the freak, see on nii mõnus mängida. Oota, ma võin proovida. Oota. Tead, et see... Oh my god. Vot siin, kui sa paned tööle, siis siin hakkavad... Ja need hakkavad värvima. Proovime! Ootame. See on tühi praegu, me peame selle laadima panema. Ei! See on... Oh, ei, läks tööle. Oh my god. Oota. Oh my god. Okei, me oleme nüüd kohe paneme teid sinna sisse.